Hi guys, Diphu a kache ding ahi, tua hi lottery, Thingdeikim hin lottery aman in, woofer aman e ati ve. Hia chu a prize hi kaga la ding. Hiche lottery hin gong ho chu le Blue Moon Society Bagmari a um ho ahiuvin. Amahon tuni chu draw abol u dan ahin, second prize hi woofer akoi dan ahin. Hichun kachanu in ahin man kha in kipa um mama e. Hichun thank you Blue Moon Society. Kipa e, hi kachanu hi ama hin ama hi 472 ahi lottery number chu. Chu tua hi. Sikho, ka darling jong kho kigo tan, he kachapa. Chate ni jong kigo in, sikho. Kanu le kapa bou huhna kadalhah diu dan hi e. Che, lottery man nu chu he, Thingdeikim. Amun kalhun teng le, woofer chu kahin vetsah diu he. Hai le, che diu, a prize jong chu kahin vetsah diu. Oh. Lottery kanu hin aman in hi a chu ala a kache u he, che. Amun hi tu chun kaga lhung chet na ve. Che ta voi. Tuhin kalhung uvin, asung ga lut nung kate. Lottery kikat kat jeng, kiman kha mong mong lou. Tu chunga hi Blue Moon Society ho lottery sem kakat leu. Ti hi. Kachanu hin amat hi. Chi hi ahi ye woofer chu. Boinu khun kat doh hi in. Hia hi lim kaga la ama to. Chi Bagmari mun ahi in. Hilai hi amaho lamkaina a bol ahi in. Blue Moon Society chu. Hia chu amaho jal a hi tuni kho a hi chi hi woofer hi nu hin amat hi. La a kache u hi. Jou teng lamkai dang ho hung teng kahin vetsah diu hi. Blue Moon Society lamkai ho hi ve ko amani hia, ama hia. Wa Blue Moon Society amahon lottery hin gong uvin akisuh thei in amahon kitup kei in tuni chun draw bol uvin prize ho jong mu thei in um in amaho jong hung machal un tin society u jong hung khangtou un tin woofer la che ho jong hi katam mong mong ve ga. Ti ahi e, ga veu hite. Woofer chu a sound jong hin ngai diu hi. Bluetooth mode. Sound chu nasa mong mong e. Ti hi amaho hi ve. Society lamkai chu. Pa me. Microphone hi ni hian a pu. Eh. Ipam te hin. Remote a jong na. Oh, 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 oh. Microphone hi. He, he. Dan hi remote jong um in microphone ni jong ahi in. Eh. Charger. Oh, charger. Oh. Na. Oh, oh, oh. Hello. Eh. Ka le no ya na first prize ang chu. Oh. Ka le na, ka no no na. Eh. Hi ama hi phatchomna hi direct um lou na um na pu. Eh. Battery AC direct current na pu. Chang pu su to thei ya. Tin le phone battery ne nei lou te jong le. Charging. Speaker a hi na ki charge thei. Oh, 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 phone. Cable bon sa um hin. Eh. Tin le guitar mic ni jong, guitar jong su to thei hin. Oh. Tin le microphone wire um pa um khu na. He, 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 su to thei hin. Oh, oh, oh. La um ha thei Bluetooth connection no hin. Ave la ga hau te na. He, he, ga la te mo, ga ngai te ka te. Hello. Yes. Tek tha la em sa the na. Nau se ni tha ko na chi pe na la na sa sa the. Anu hin, apa hin, insung mi family in, ngailutna jal in, Thanghoi Comuna, ahung uvin, athil mu ho, present mu ho, prize mu ho, eihung lah peh uvin, BMS in jong, nasatah in achung uva kipa thu, tangtan kipong in, chapang cha cha, kiloi khom, hijongle, pa jong, jal nei cha, ngailutna nei cha, thil bol ho, ihung gel ko uva, ihung gel diuvin, pu tumin jong, pa thu sangpen, BMS Vincent Kong uvin ije. Thil bol na ko, jouse uva, Pathen loupina changin tin, cha, speaker jong hi, naote neo hin, koi jong manchatna jouse uva, Pathen in phatthei boh jing tauhen ti chu, ka vaihom nau hi je. Amen. Amen. Blue Moon Society ho in abol u lottery chu, wai, ka ga la u tan ka che doh diu ahi tah jeh chun Blue Moon Society lamkai ho khat le ni toh ga kihoulim u hite. Amahon jong ipi tup le doi anei uva Blue Moon Society hi ahin pu ham. Le Blue Moon Society hi iti kum a kiphut ham ti ho. Amasapen in na Blue Moon Society a hi ipi ipi portfolio nei ham ti teng le introduction hung kibol ta di o. So, Blue Moon Society a hi, kei hi tu dinmun dinga finance secretary. chu mo pon se te vin na. Na min? Ka min hi Minthang ahin. Thanghoi kipu a um hin. Kei hi le ka min hi Ngampu Singson kahin, tu dinmun a hi ken secretary le ka mopo ne. Kala hin, Chief Bluemoon Society hi, asot jong hi lai in, tu kum a kona kipan ahin, ngaito le gel dan a hi, hi ahile. Lungmachal ding hi ahile, tohgon tampi hi kinei in, a jouse vang kipe pon hijongle. Pakai pen, pa hung ni ho teng le, neilou, pa neilou, hi thei chun a Bluemoon Society te hi, panpina, thil le chen tampi tam, toh kham kham a hi, panpina jong hi neipi ding hi ti hi, tohgon len pen na ka nei e. Kei kahi le ka min Lamnu Singson kahin, Thanghoi Baghmara a ka um in, Chief Bluemoon Society a hi kei jong executive member khat na ka um e. Ahile, Bluemoon Society hi itih kum a hung kiform doh ta? Hi Bluemoon Society hi kum kiti le 2025 March lha a chu, ka hin sem in tarik 10, March tarik 10 a kan phu doh. Chi bol doh le pen hi, eima changval le society sum le pai mu ding, nei ding ti thu na hi behseh pon. Eiho kiti chen nau Karbi Anglong gamsunga hi vetna hile, ga genthei, nu neilou, pa neilou, orphan a um, gilkel dangchah lou le sum le chen neilou ho hi tamtah kimu hi. Tua hi eima changval khat na kithopi ding ti jong ijat pen kithopi thei pon na. Te mi jouse jong kikou khom in kihoulimpi thei pon. Hinla society khat hi kiform u hitin, sem u hitin, chuchun eiho jong natong tin, tin le social media ho themin jong pu hi sei tin nu le pa te, pi le pu nao ten jong hin he uvin tin, ti chu thu ching het teng uva le hicha chu pankhomna sung um in tin, ti pankhom nau sum le pai ijakai kibol ho jouse chu, chu a genthei, nu neilou, pa neilou, orphan home a um ho dinga jong manchah theilou a le, gilkel dangchah ho na vana thei ding ham ti chu tohgon kinei a, kihung hi ti chu, chomlang tah a hi jeng e. Ahile Blue Moon Society, society jouse ti teng le, toudelna ding thil khat poimo hi chu na. Ahile Blue Moon Society hin, ahile na kitoudelna diuva hi, ipi pen chu na bol uve? Ti mong pi chu khat le le hi thei pon na. Ipi jongle, tohgon hi tampi kinei hin, amun le phat dungjuia hi, thil achom dinga kingaito ho chu, hin tong peh ding na, gel kinei hin, tin le registration ho kibol in, tua hi tu masapen a chun kitahdoh thei pon na. Jongle tua next kit teng le vang hi, tohgon kinei chu pa hi, registration number hong hoi ten thei tahdoh in tin, kum thum lang ho teng le na, pi het nung che ten, bol pen pen, na chun registration number hong hoi ta thei tahdoh tan te chi hi. Masapen hi jin, tua hi kibol man pon, tua hung ho teng le hoi ta, in sim le tai ti chu, sei hi. Ahile, tu masanga chu group ma kana mu, group mu a chun touna ho, ahilou le ipi ipi ham ajat jat hi nahin jo uvin chi hi. Ahile, hiche nahin bol ho hi home delivery hi thei di ham? Hi, chu chu hi thei. Koi tabang jongle, sopi le nao, link kipost ho chu adei um a le na. Kihoupin tin amaho angaichat dungjuia chu, in chana kithah lut pe ding hin. Teng le mi a, bazar a sanga thoma jong pe ding ti hi. Gel hin pe jong ana kipe hin. Abana jong hi, koi tabang jongle angaicha um a le, hettu a, kipe jing thei e ti chu, tomna mai a kihet. Tu chana nanghon napeh u item lah a hi, ipi ipi item hi um tam? Tua hi kana peh u sofa set hin na. Teng le steel almirah hin. Ateng le lupna ho hin na. Keihon kapeh u hi, thil ni jat chom chen lupna kitong la simple la um in ahivanga. Aman tam jong um in tua eihon bol u hi. Plastic pen lhom a chu. Tua keihon aman tam kapeh u vang. Phatecha waterproof in tuia pi, pi na sung kum jongle discolor lou hin na. Hiche color jong 20 years warranty kipe hin. Guarantee hi na, warranty also guarantee kipe hin. Athing vang chu lifetime a dinga. Hin, jemtia atka si um lou. Abang bang atha. Phatecha guarantee. Tua hi Blue Moon Society hin natoh u ipi pen hi alhangpi a hi chepi ding ti hi ngaito nanei uvam? Hiche Blue Moon Society hin nadoi pi pen, ti chepi ding pi pen ta hi online shopping na. Eimite dinga chu mun jousea thil kichoh a lou le kati tol thei lou, bol thei lou thil tamtah um in adeh in, bazar a khu example in thil khat chu 5000 ma kimu thei pa chu kihon 4000 chan ho na. Kapeh u hin, peh thei ham ti uva ahile, kihon company a hi link kanei uvin, kakihoupi uvin na. Nasatah a discount kala uva, discount pa chu mipi kipeh in. Yes, bazar le sanga thil chu pamcha cha kipeh thei hi ji. Chun mipi ho jong adei thei uvin. Masang ho jong chun, ajo a secretary pan Aman sei bang, banlop hin, lumna hin, almirah hin, le kangkal ho hin, tiang le kong le bel ilakai thil, aneo a kona len chan chu ana kipe hin. Tuchan vang koimacha vang asei e, koipi vang chu kija pon kipa umin. Phat chomcha kibol sung hin, mi sei phat le mi tam ngailut kichang in. Ti hung kibol pat na joh a, ga kidoh nau chun sum le pai dinmun hilou le, abul hung kiphu nau nei ga dong. Hi, keiho mimal cheh a hi sum hi 5,000 na, 5,000 ka tu uvin cha kona chu bul chu kahin pat in. Tua hi, lottery hin kibol kit na hile. Lottery a vang hin, thil hin profit vang kimu poi. Rupees 500 bou kisem hin, 20, 50 a kijoh le. 25,000 bou kichoh hin, first prize in, second prize in, third prize in ga kichoh na hi, asum kiti vang hi, profit kimu poi ti chu. Hi ahi jeng, na hin la, tia online shopping a chu na kibol ho jeh a chu, chan hi, kin pha thei ti chu, ga sei to hin. Tua ma bana jong online shopping hi bol ding, ti pi jing ding ti chu, ko gun le ngaidan pi ta kinei hin. Tiang le, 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 ti di pon, dang dang, sum le pai iti mu thei ham chu dang dang kingaito jing, ti sum le pai chu joh a kisei bang orphan a manchah thei ding na. Hilou le, nampi hahsatna. Hilou le, koi tabang, tabang dinmun um em, kithopi theina, tamtah tah hi jong le, joh kham kham a kithopi theina pa chu, panpi theina dinga chu lunggel kinei hi ti, ga sei be. Ahile lottery tunia draw nabol u chu. Ahile koi tabang bangin amat ham, koi lai lai kona amat uvem ti chu neocha detail in a number ho jong nahin sei thei le, hoi cheh inte. Tuchung hi lottery kibol hi amasapen hi toh kikhonin, kipa umtah in first prize hi hilai hon mangin, hilai langa um hon amanin. Number hi le 499 ahin, tiang le second prize hi 472 hin, mai Manja a, Naovu Lhinveikim in amanin, third prize hi a le, lottery number hi 150 hin, hiche aman hi Pa Seichung na, Hengjol Dima Hasao hi. Ahile, first prize manpa amin chu ipi ham? First prize manpa hi Emento, Emento ahi, mai Dillai a. Jat dang hile kilom na. Ye, jat dang. Kipa ume. Ahile, Blue Moon Society hi, tua hi na office u, ahilou le location, amun hoilai ham, ihet dinga ga sei le. Hi Thanghoi Diphu hin, tu dinmun a hi, office mong hi, phat chomkhat ding hin, lhang langa hi in mun khu kaman hin na. Tu mong ma office hi kisa lou lai hin. Le mabana hi, hoitah hung kiche jong ma le, government a kona hi, panpina ho, society kiloikhom hi, kihin del pen tin, chu a kona hi, lampi pha hung Pathen jong hung gon pen tin, ban teng la tum bele a office jong hoitah tundoh ding jong kingaito hin. Tu le tu dinmun a vang hi, keima in mun lhang langa, mun khat hi kaman ta diu ahi ti chu, ihetna ga sei hi. Blue Moon Society a kona mipite dinga, ima seinom, itabang um jeng ding ham? Seinom hi tampi na kinei, kumin jong na kipo jap thouvin na. Hichea Blue Moon Society kibol hi, tutagi ding mihem jong kilhom in. Mihem chu kingaicha hin pankhom hi hatna hin, pankhom a le ijakai hi lolhinna hi kinei jin. Hijeh chun group ma jong chun na kipost in. Koi hijongle agent kiti le hitia online thil kibol nom hen lang, hiche Blue Moon Society a panla nom agent dan jong chu ana kihol in. Tua jong hiche social media mangchan hin kisei kit in koi hijongleu hen na. Blue Moon Society a pang nom hilou a le lunglutna nei agent a pang nom chan in, phone number ho jong hin koi intin, chu a hin tou tou tin, nam sung uva hin society khat phudoh pa hi suhat utin, lang sang hijongle boina hilou le panna thei jouse a pangkhom dingin, mipite ga tem uvin abana. Tua jong phat ma uva hi, monthly lottery kiti hi hin gong uvin, tua jong hi hin joh ding hin. Chu hi society khantouna ding ahipon, society hatna ding, society neh ding don ding ahipon, ajo a kisei bang, gamsung uva nulou kholou chaga genthei te ipanpi theinau hung hithei dinga nu le pa te hin loi le gol sopi unau te bonchauva, pan nalah cheh uva, itohkau jouse u phat khat le tabanga social media a post thei le mu thei a umdoh thei dinga pan ilah diuva mipite ga ti. Last a ima seinom nanei jeng em? Kipa umin, seinom chu tile tampi kinei ding hinla tu dinmun a hin, mabana sopi unau hon jong Blue Moon Society kitohna hin koi hijongle, eipanpina thei u chu online shopping kon le vai a ilah lah sang uva hi, ei le ei kidop to jong hi hatna hin, koi tabang hijongle insung thil hen lang ahilou le ipi lam sang hijongle nadei nangaichat um uva le kiheto utin, nanghon jong nadei nangaichat u nahin sei uva le in mun a kin thahlut jeng ding hin, hiche pa hi koi jongle bazar a thil choh sang a lhom a kipe ding hin, hijeh chun hiche hi ngailutna jal a koi tabang hijongle taina a iga ngeh nom u chu thil ngaicha um a le hiche Blue Moon Society ho toh kiheto utin, nanghon jong ni min toh chot nau toh hin tin, i ga la pi uva, kol le vai a sanga lhoma i kipe to thei chu, i kipan hu na thei pen u hi jeng in, nanghon jong hin gel kho uvin lang, mabana, mason jing a um thei diuvin, kiheto tin nanghon jong, adei na ngai um a le, non sei uva le, nong pi thei pen chu, aman lhoma kahin pe diu chu, bol thei pen u hi jeng e, ka kipan. Chuna kei ka sei nom chu le, dang hi pon chi, first time tiu tin, amasa pen a chi, Blue Moon Society in lottery na kigon na hin, mol pho dam ti jong chu na kigel in. Hinla, kipa um ten nu te pa te loi gol sopi u nau ten, ngailutna jal in lottery na kibol ho jong nei na lah peh jeh uvin tuni hin molso thei kium in, hijeh chun nangho jouse chunga kipa thu kahin phong in. Abana tuni pho a chi lottery second prize hi, i nao u, Chingdei Kim Manja aman amu in. Amu nau pu ga khetsah le anu apa hin insung miten jong ngailutna jal in apet pet na ahin jon uvin. Chulai Blue Moon Society lamkai ho toh kimuto le chi prize pedoh nau ga kinei thei ho jong hi. Ei ngailut nau le ei khohsah nau hi ti hi anu apa chunga jong kimu jeng jong. Chi second prize changte insunga, Pathen in phatthei boh in tin, maban jong sanga hoi hoi phajo jo ahin mu diu jong kinep me ti chu kipa seina puma mipite temna le kipa seina ka ga nei hi je, chan chu a ko ni pen a ga sei tante. Tua hin sei chu, hetauvin Blue Moon Society kiti chu Baghmari hiche Thanghoi Karbi Anglong gam sunga um ahin, amaho hin society ahin semdoh u ahin, tunai cha ahin semdoh u thah lih lih nalai ahin. Amaho na bolpi pen u chu online service hi apeuvin, tulai digital khang ahi poh hin. Ahile amahon jong online service abol uvin, hiche online service hi, public in, mipi in, kol le vai a direct nga i kichoh sang vang chu amahon home delivery abol u ahi jeh chun, amaho society kithopina jal in jong idei ingai ho jong amaho koma isei uva ahile amahon i in mun chana market rate sanga nema eipeh nalai diu ahi jeh chun, eimi society ahi jeh chun panna thei chan in ana panpi u hitin, ahin lamkai ho aum uvin chu amaho hin tunia kachanu in woofer amat khu la dinga kache ahi jeh chun, amaho toh jong chomkhat nom chom chom in ga kihoulim hen kati a. Hiche kihoulimna ho hi social media a kahin post ahin, amaho jong society, eimi society Karbi Anglong a akisem ahiuvin, akitup uvin, hichun mipi in i support thei ni, mipi in i support diu hi dei aum e. Kol le vai a direct nga i kichoh sangin i nam, i society, i mi in asem chu ga kidoh to uva ahile khonung teng amaho jong hung machal un tin, hung khangtou un tin, ajo teng le asanga hoijo phajo jong i in mun i tou mun uva phone call i bol leu in thah duh peh jeng diu ahi jeh le. Ana kithopi cheh u hite o le, viewer ho. Ba mai.